Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé invitashon di siguiente ora ku nos ta bai trata un tema en bèrdat interesante pa nos, sigur aki na Aruba, ora ku nos ta analisá nos progreso, historia di nos isla, en bèrdat kon un isla ku tabata wòrdu konsiderá un isla lubidá, Práktikamente ta den e posishonnan di liderato den Karibe pa loke ta industria turístiko. Kiko ta enserá en bèrdat ku a krea den nos pueblo aki ku nos por a logra hopi di esaki? Nos por bisa nos lamá, bèrdat, un lamá ku ta wòrdu kopiá, copy-pasted den propaganda di hopi otro islanan ku no ta yega ni serka. Santo Blanco tambe. Pero nos, nos por wak otro islan tambe tiene. Jamaica tambe tin lamanan bunita. Santo Blanco. En berdad, uh, situacionnan similar pa loke ta e empeño di cada pueblo. Den programa di awe nos kier bai trece padilanti dos pais asiatico. Nos sa cu den momentonan aki eh, Mundu ta bezig ta shift, liderato mundial ta bezig ta shift for di e hemisferio na cual nos ta pertenece y e ta bayendo den hemisferio asiatico. Tin dos pais cu un tremendo ehempel cu nos por siña for di dje, pero awe nos ta bay comparti En berdad, liderato, liderato di dos pais diferente. Uno cu un man duro, cu un man en berdad cu forsa di determinacion, cu a costa bida di hopi hende. Pero contraste na dje nos ta bay mira un pais tambe cu a dicidi di tuma Dios como nan guia pa e pais aki. I en bèrdat nos ta mira en bèrdat kon e pais, pa chikito ki ta, ta liderá na mundu na e momentonan aki. Promé ku mi introdusí, promé ku mi introdusí mi invitado, mi ta bai pidi master pa nos bai ku insert number seis. Ban konosé un tiki di loke ta e historia di Singapore. During the Napoleonic Wars, the British were able to challenge the Dutch for supremacy in the region. It was then that Stamford Raffles established the trading post and port of Singapore. The son of a British sea captain, he joined the East India Company at the age of 14 as an office boy. By the age of 24, he had learned the local languages in and around Malaya and was promoted to governor of Java at age of 30. There, he outlawed slavery in the former Dutch colony and encouraged private property ownership. In 1819, he entered into a contract with the Sultan of Johor for the sale of the island of Singapore to the East India Trading Company for the sum of 60,000 Spanish reales. In 1826, Singapore would be joined together with Malacca and Penang to form the Straits Settlements. The unprecedented free market policies that Raffles implemented attracted massive amounts of maritime traffic and migrants. In his first five years, the island's population increased from 1 to 10,000, and over 100,000 in its first 50 years. There was no import tax, income tax, or corporate tax. Opium, prostitution, and alcohol consumption were a few of the only things taxed in this remarkable city. Raffles saw these as stifling the city's productivity and morals. This changed in 1867 when Singapore became a crown colony of the British Empire. The city received a facelift. Public buildings, modernized police force, and institutions were established. Organized crime, which had thrived in the city beforehand, was brought to an end. In 1869, the Suez Canal was completed in Egypt, cutting 5,000 miles off the voyage to the Far East. Singapore again saw a massive rise in traffic, immigration, and profits. Approximately three quarters of the immigrants coming to the city during this period were Chinese, followed by Indian and Malay newcomers. When the last Chinese emperor was deposed in 1912 and a nationalistic republic was established, much of the Chinese population in Singapore was empowered by nationalistic and republican ideals, cutting off their pigtails that they viewed as a symbol of their subservience to Chinese imperial rule. Mobs of young men roamed the streets, cutting off the pigtails of any who had not done so already. The political awakening did not take root with the Chinese elite of Singapore, however. Known as the Straits Chinese, many had been there for many generations and spoke Malay as a first language and considered themselves closer to Great Britain than to China. This would change after the 3.5-year Japanese occupation during World War II. Singapore felt abandoned by the British, and Britain seemed inadequate to deal with the high unemployment and other problems that plagued Singapore. In 1959, Singapore would become an independent colony within the British Empire, electing Lee Kuan Yew as the nation's first prime minister. In 1963, Singapore briefly joined Malaysia as a state and was expelled shortly afterwards in 1965, making Singapore a fully independent nation. Lee Kuan Yew governed Singapore for just over 3 decades and led the nation from the brink of economic collapse to one of the most robust global economies, gaining a reputation for low corruption and economic freedom. This shipping, financial, and manufacturing hub has continued to adapt to our changing world. Well, esei tabata pues un video di Singapore, sin di bisa ku e ta un pais chikitu, a bira independiente i ta un pais práktikamente ku ta liderando den e region. Su lider, Lee Kuan Yew, un figura sumamente importante pa loke ta e kambio grandi ku a tuma lugar na e pais, a sinta pa shete gobièrnu kompleto, shete término a sinta i tabata e arkitekto ku a trese kambionan grandi den e pais. Djis pa nos por komprondé un tiki di e lider aki, nos por mira ku awe, hoy por hoy, Singapore ta un pais unda ku bo no mag di kou bals. Kou bals ta prohibí pasobra e ta susha e kayanan. Bo tin por ehèmpel durante president Clinton un hóben amerikano a wòrdu gará riba algo ilegal i el a haña su sota públikamente. El a hañ'é apesar ku presidente Clinton a pidi pordon di e hóben, mundialmente el a wòrdu eksponí, un siudadano amerikano wòrdu sutá públikamente pa a den e kaso aki a kometé un infrakshon ariba e pais. Singapore ta un pais ku den e aerolínea, by the way, Singapore Airlines den e proménan na mundu, bo ta wòrdu avisá ku droga no solamente ta ilegal, pero e e tin pena di morto si bo wòrdu hañá ku droga na e pais òf na e aeropuerto. E pa nos komprondé e man duru i nos tin algun insert di e lider Lee Kuan Yew ariba su pensamentu ku nos por kompartí un tiki i kiko nos na nos isla chikitu aki por siña di dje. E momentonan aki nos tin un otro pais ku ta Korea i mi invitado i bon amigo den e kaso aki nos tin e konferensista internashonal Ramfis Kolfeld. Ramfis, Hola, Rafa. Kon bai, Danki hermano? Dios. Contento di aki nan bia mas. Danki pa bin, Rafa. Cu placer. Rafa, awor e ba papia un cos hopi importante, no? E ta liderato cu ideologia basa riba, ba yama e man duro, pero pa hende nan lo spanta, mi ke yama e man di control. Exacto. Aki banda, mi sa si bo ta corda, añanan, ami, nos no ta corda, nos ta mucha ainda, pero bai ki tempo, mi tende di mi mama cu mi tata, Santo Domingo ta di un dictador Trujillo. Ku e tempu ei San Domingo bo por a kome fekaya. Dje clean, dje safe i un di e paisnan mas riku djaki banda. Paskiko? E so tabata hòrta, niun hende mas no por a hòrta. Pero ta eksistí tambe un otro pais ku e banda di Singapur mes, e banda mes, ku tin un motibu pakiko awe e ta un di e paisnan mas desroyá den Asia. Eksitoso. Mas eksitoso. Pero promé ku mi bisa esei, mi splika lo siguiente. E tin di maka, e tin di ber ku separashon entre Estado i Iglesia, politik i religion. Ku bo puntra mi ki mi ta pensa di esei, mi ta bisa bo ku tur dos ta imperfekto. Tur dos ta imperfekto, politik i religion. Paskiko? Paso tur dos ta duna bo e opshon, e choice, entre loke ami ta yama un known witch, un bruha ku nos konosé, i un suspected devil, un hende ku nos sa, nos ta sospecha di ta diabóliko. Sea ku ta religion. ta hiba bo un kaminda ku ta kombiní un grupo òf ta politik ta hiba bo un kaminda ku ta ku ta kombiní un grupo. Tur dos tin manipulashon. Tur dos eigenlijk ta nan programa ta basá mas riba nan kombiniensia ku nan karakter. Tur dos ta meskos. Religion ta politik. Politik ta religion. Mihó bo keda leu fe tur dos. Mihó bo no nabegá siegamente riba ni un ni otro. Nos konosé hopi kristiannan ka drenta politik, en bes di nan kontagiá politik ku kristianismo, nan a wòrdu kontaminá komo kristian dor di politik. Dus, bo tin ku wak un ehèmpel na por ehèmpel pais ku yama Korea. Mi ke pidi master mustra un un slide. Anto mi tin gana di tira den sala di kada un ku ta wak e programa aki pa mi puntra nan kiko nan ta mira, kiko nan ta wak. Nan ta wak, si ta klòp, nan ta wak e peninsula di Korea. E peninsula di Korea, ku bo mira e bon, nan ta mira sierto kosnan ku ta yama atenshon. Por ehèmpel, Ku bo wak e, mi no sa si mas e tin e, bo wak e slide ei, bo ta mira lo siguiente. Bo ta mira un parti di e peninsula di Korea ta bashí, lus na solamente un siudat ku yama Pyeongchang, esei ta Korea di Norte, i un otro parti ku ta Korea di Sul ku ta yen di elektrisidat. Korea di Sul basically ta yen di elektrisidat, bo ta mira lus tur kaminda, produktividat, ekonomia bon, kasi no tin kriminalidat. Bo ta mira moralidat in place. Bo tin ku puntra bo mes dikon. Pasobra otro banda bo ta mira Korea di Norte, bo ta mira un, tur hende sa tambe, e ta un kampo di konsentrashon. Kiko ta e diferensia? Kiko ta hasi? Anto no bisa mi solamente lusnan. Kiko besides e lusnan, besides e iluminashon ta hasi e diferensia? Wèl, loke ta hasi e diferensia yama politik. E politika ku nan tin den Korea di Sul konosé freedom. E politika ku nan tin den Korea di Nort, Korea di Norte no konosé freedom. Met name e freedom pa get involved, pa envolví Dios den bo bida personal, bo bida profesional, bo bida gubernamental. Nos ta sinta akinan legalmente papiando di Dios pasobra nos tin un politica cu ta permiti esey. Nos no mester tin miedo. Dus tur esey ta existi paso politic ta existi. Politic ta afecta tur cos den bo bida y e ta afecta bo mes tambe y tur hende. Politik mas ki bie. Politik ta afektá, por ehèmpel, e ta afektá nos libertat. E ta afektá nos yunan, nos salud, nos negoshi, nos edukashon, nos seguridat, nos prosperidat, nos iglesia, nos famia, nos finansa, nos propiedat, nos hogar, nos safety, asta nos unborn child, yunan ku no a ni nanse. Ke men di politik t'ei Pasobra e ta afektá nos bida den tur kos. Dus ta lógiko ku komo kristian bo tin ku sali fe iglesia, hunga religion, play religion, pa bo por ta einan unda e action ta, den politik. Anto einan estando ku bo ta den politik pa kontagiá tur hende ke lus. Kòrda bon, Palabra di Dios ta bisa nos komo kristian ta e lus i e salu dje bida aki. Esei a pasa na Singapur. Sorry, esei a pasa na Korea. Na Sur Korea bo ta mira ku ekonomia ta in place, no tin kriminalidat, tin negoshi grandi, e ta e pais mas kristianisá den mundu último 20 aña. Di 20 aña pasá te awe kristianismo a subi di 5% pa 45%. Ke men di nan ta hiba Dios na serio. Anto tan tempu hiba Dios na serio, e ta kumpli ku loke el a prometé bo. I kiko el a prometé bo? El a prometé bo prosperidat. Hiba Dios na serio ke men di kiko? Trese Dios su balornan bèk downtown, den bestuurcollege, no den outskirts of town. Biniendo, saliendo fe, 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 fe Korea, con un avion, bin Aruba, bo ta ripará ku loke nos falta na Aruba I ta p'esei, aunke kiko nos purba, mi tin sigur, Rafa, ku tur amor i rèspèt mi ta bisa bo, e hendenan ku ta den gobièrnu awe na Aruba, pasobra bedoeling ta pa nos kompará Aruba ku e dos paisnan aki, nan tin bon intenshon, mi no tin duda ku nan tin bon intenshon, pero it doesn't work. E no ta traha, it has never worked, i e no ta bai traha, pasobra ban marginalisá Dios pone den buitenwijken, den outskirt of town, anto bo ta spera, bo ta verwacht su bendicion downtown. E no ta traha asina ei, bo no ta bai hacié. A bai gi wak e gobierno nobo aki a gana eleccion. Bai gi wak e gobierno nobo aki invita tur pueblo topa na Plaza Betico Croes. Ban yama Dios danki, ban ora pa un miho plan, ban ora si nos mester drenta gobierno si of no. Bai gi wak na Canal 49 mi ta kere. Bai gi wak parlamento ora. Tur esei bo ta wak na Korea di Sul. Tur esei bo ta wak na Korea di Sul. Bari para ultimo dos luna mi ta kere, nan mi ta topa ku ku Kim Jong Un di Korea di Norte. Pueblo a hasta drenta den fasten p'esei. Den ayuno. Na ayuno, p'esei. Kiko men di drenta na ayuno? Deha di hasi e kos ku bo ta mas gana di hasi tur dia, anto dediká e tempu ei, en bes di hasi e kos ku bo tin mas gana di hasi, bo ta ora na Dios. Nos ta pèrdí sin esei, mi tin mil bes mi ta bisa esei. Nos na e isla aki ta pèrdí. Nos tin hende inteligente, nos tin hendenan bon studiá, tòg ku mihó intenshon di mundu nos no ta logra trese un isla ku tin tamaño di un kompania. Volkswagen do Brasil tin 140 mil trahadó, ta tamaño di Ruba. Nan tin tres hospital, tur kos ta bai bon, dikon aki nos no ta logra? Pasobra nos ta haña ku mester separá Dios fe politik. Zo werkt het niet. Televidentes, bo programa Al Caso, en berdad scuchando, scucha cu detenimento kico mi amigo, mi bon amigo Ramfis ta comparti aki nan y e importancia cu en berdad Dios ta central den tur loke nos haci. Nos ta sernan cu ta comete hopi eror, pero semper tin un caminda pa nos hala bek cerca dje. Na e di dos parti, en berdad, e lider Lee Kuan Yew, nos ta bai Singapore bek. I nos ta mira en berdad lidernan ku ta nasi for di paisnan, lidernan determiná. Kisas nan no a sigui e modelo di Dios òf kisas nan solamente a usa loke ta e práktikanan ku Dios ta pone pa bo hasi. I logra esei. Nos ta trata, nos ta kompartí un tiki di Lee Kuan Yew ora nos ta bèk. No bai leu. Nos ta bai bèk pues lek loke ta e tema di Singapore. Aruba un isla chikitu. Nos ta un isla en bèrdat. Ora nos wak riba e mapa, e mapa mundial ta manera un kabes di un feneta eigenlijk. I apesar di esei nos ta stima e isla aki asina tantu. Nos ta mira ku Aruba konosé lidernan grandi, bèrdat. Nos a konosé Juancho Yrausquin, visionario. Nos a konosé tambe Henny Eman, visionario. Nos a skucha Betico Croes, bèrdat, visionario. Nos tin hòmbernan, lidernan honesto. Mi tin ku inkluí Nelson Oduber, The Last of the Mohicans, mi tin ku yam'é asina hopi biaha, traha honesto pa e pais. Pero nos tin ku sigui guia nos pais. En berdad e proposito di e programa no ta pa polarisá den politica, pasobra realmente nos kier pa e mensahe ki yega pa tur koló i smak ku por tin pa loke ta e tendensianan politico. Mi ta pidi Master pa nos bai skucha un tiki di e gran lider Lee Kuan Yew, ku a goberná shete término i ku a kambia un pais, Singapore, unda prostitushon, droga, korupshon na gran eskala, awe ta un di e paisnan ehemplar den e área asiátiko. Mi ta pidi Master pa bai ku insert number dos. Deng Xiaoping is a great man. He fought a great revolution. He saw the product of that revolution turn sour. He was fortunate to live long enough and he had the courage to say, no, we change course. Let's learn. Let's stop trying. to do everything by ourselves. So they started importing and buying Boeing 707s. So they bought Tridents instead of trying to manufacture their own aircraft. Eventually they will, but it will take two, maybe three generations. That's how we succeeded, because we have open minds, common sense. A lot of analysis, careful weighing of the odds, make a firm decision, monitor it, implement it, modify as it goes wrong. Abandon if it is no good. Aki nos ta mira, en berdat, e lider Lee Kuan Yew, pa loke ta su fundeshi di pensamentu. Ora ku mi bin na Aruba, nos ta mirando vários signatura, kada un ta kambia atrobe loke ta un sistema fiskal ku mester wòrdu implementá i nos no ta logra. Mi ta kere ku esei ta un ehèmpel pa nos skucha e lider aki, e determinashon ku mester tin den nos lidernan pa trese kambionan. Korekto. Rafa, separashon entre gobièrnu i religion no ta signifiká separashon entre Dios i hustisia. Dios ta e standaard máksimo di amor i hustisia. Kiko esaki ke men? Nos nunka por yega na e standaard di Dios. Pakiko? E ta e standaard. Si nos bisa e standaard ta e dak aki, ken ta yega mas haltu? Mi ta sigur ku bo por bula mas haltu ku mi, pero bo no ta touch e dak. Ke men nos nunka ta yega na e standaard di Dios. Pero nos ta reflehá esei si. Bo no por pone Dios buitenspel di un gobièrnu. Bo no por pone Dios den e outskirtsnan of town. Ta juist e salida di Dios of e ponementu di Dios pafó di gobièrnu a kousa e kaos ku nos ta den awe, ku ta reflehá un desintegrashon of un deterioro polítika, sosial, edukashonal, hudisial, familiar. Nos ta den un deterioro grandi. Hallo! Un hende mester lanta fe soña, bai bek na de kousa. Mi a biba na Brazil hopi aña, diesinku aña, Rio de Janeiro. Mi ta kòrda ku, mi sa si bo konosé nòmber di obispo, kardinal el a bira, Helder Câmara. Sigur konosí. Un bia mi ta sinta kuné ta wak e e e e e favelasnan di Rio de Janeiro. E ta bisa mi, bo ta mira aki, e problema akinan no ta ekonómiko. Wak hendenan ta kome fe lodo. Un pais mas riku di mundu, un di paisnan di dos, tres paisnan mas riku di mundu, ki mishi e problema aki ta spiritual. Si e problema ta spiritual, nos tin ku tackle spiritualmente. Mi kende, ki bo ke mende problema ta spiritual? Dios no ta presente. Bo ta haña e kres kras den Biblia. Pa Biblia ta papia muchu mas di politik i plaka ke ta papia di otro kos. Si nos na Aruba ta hasi mes kos, nos pone Dios buitenspel, nos no por spera su bendishonnan downtown. Pa nos kambia e situashon, kiko abo ta hasi ora bo ta mira un situashon ta bai robes? Bo ta purba kambi'é mesora. Gobièrnu ta bin, gobièrnu ta bai, nan no ta kambia waar het om gaat. Bo tin ku introdusí atrobe e balornan di Dios den un gobernashon. Tanten a ménos ku bo hasi esei, ku bo hiba na serio e opinion di Dios riba sierto asuntunan spesífiko, manera integridat, transparensia, rèspèt pa bo pueblo, sirbi bo pueblo i un kompromiso inkondishonal ku bo pueblo, a ménos ku bo hiba e e asuntunan spesífiko na serio, nunka lo bo ta bai tin un solushon berdadero i duradero riba e kaos ku nos ta den awe. Korekto. Ramfis, bèrdat, manera ku mi ta skucha bo, mi ta skucha en bèrdat tras di bo palabranan un determinashon ku ku bo mester tin komo persona i komo pueblo pa pa por forha traha e kaminda nobo ei unda ku bo ta bai pone en bèrdat Dios sentral. Pero ora nos analisá nos pais, nos ta un pais, bo yam'é isla, ora bo yam'é pais bo tin gana di gasta mas. Sí, sí, sí. Ora nos wak nos isla, nos ta mira en berdad 30 aña pasa di 60 mil hende, nos a duplica nos cantidad di hende, sin conta practicamente 100 mil turista adicional como poblacion cu nos tin flotante, pero nan tey, y esey a contribui na e exito cu nos tin na nos pais. Nos antepasadonan, hendenan integro, hendenan cu curashi, hendenan trahadó, paso esey ta e caracteristica di Arubiano, a forja y a a crea e pais aki. Pero ora cu bo ta on the top, ki bo tendencia ta ora nos ta scucha sindicatonan, ora nos ta scucha ambtenaarnan cu kier walk out? Ta pa pone nos pensa en berdad ki nos ta bezig ta haciendo. No pa critica nan, pero pa e ambiente cu nos mes ta crea pa nos. Y mi ke hiba bo atrobe, lider Lee Kuan Yew, pa nos wak kiko tabata su pensamento pa loke ta Singapore, un pais ku ta ku ta liderando den área asiátiko, apenas un kabes di feneta si nos kompar'é den henter e hemisferio ei. Mi ta pidi pa insert number un. Ban skuch'é un tiki. I can. The present generation below 35 has grown up used to high economic growth year after year, and they take security and success for granted. And because they believe that all is well, they are less willing to make sacrifices for the benefit of the others in society. And they are more concerned about their individual and family's welfare and success, not the community's or the society's well-being. But this is very dangerous because things can go terribly wrong terribly quickly. These people are simply not aware of Singapore's vulnerabilities. All they read about is that Singapore is either number 1 or number 2 as the most competitive country, number 1 or number 2 as a seaport or airport, or has number 1 or number 2 as the airline. And from time to time they complain that we are driving the people too hard, making life too stressful. So why not settle for number 3 or number 4 or number 5? Does it matter? My answer is, yes, it does matter. For if we are not near the top in competitiveness, there is no reason why we should have a seaport at all, or an airport, or an airline. Wel, dies pa nos wak un tiki di loke e lider aki ta kompartí. Nos ta sigui ku Ramfis. Rafa, bin bek i mi ta imagi bisa esei, ami ku Nelo Liberto pleita hopi, pero pa mi te ainda e ta un di e úniko ku por bisa ta íntegro den tur gobièrnu ku ami konosé. Mi ta muchu yòn tempu di Juancho Rosquin, pero mi ta kòrda si. Pero mi ta bisa Nel pakico Nel sa bisa cierto introduccionnan of e ta involucra Dios tin bia den cierto cosnan. E ta bisa Dios ta bisti pijama pero e ta drumi. Tin hende ta bisa si Dios ke. Pero den politic bo tin cu bay un tiki mas leu cu eigenlijk esey. Bo tin cu bisa wak. Dios a traha, el a institui tres, el a establece tres entidad, no mas. Promé ta famia, atraves di un relashon entre hòmber ku muhé, pasobra nan dos ta prokreá. Di dos entidat ku el a instituí ta iglesia i di tres entidat ku el a instituí ta un gobièrnu. Kòrda bon, Dios tabata e promé gobièrnu. Niun polítiko a bin bisa ban kuminsá ku gobièrnu. Meskos ku niun polítiko a bisa ban kuminsá famia. Niun hende a bin ban kuminsá ku iglesia. Mi ta papia di e iglesia di Dios, no e iglesianan ku ta lanta den kada garage ku nos ta wak awendia. Esei ta religiosidat. Pero e tres entidatnan aki, bo ta di akuerdo ku mi tin un faktor komun, e ser humano. Den iglesia i den politik, den gobièrnu, ta konsistí, sowel iglesia i gobièrnu ta konsistí di hende ku ta bini un famia. Unda asina? Si e famia ta messed up, ki bo ta kere gobièrnu ta bira? Messed up, toch? Si e famia ta messed up, ki bo ta kere e iglesia ta bira? Messed up. Ke men di e famia ta e immune system di nos komunidat. Si nos famianan ta bon, nos gobièrnu ta bon. Pero si nos gobièrnu ta un ehèmpel di integridat, nos famia lo bira un ehèmpel di integridat. Ke men nos ta den un baiben ku nos no tin salida. Nos ta den, makan hulandes ta bisa, un vicioso sirkel. Nos no ta sali. Kon ku bo hasi, bo ta keda ku e mesun kos, bo ta sigui mopping the floor sin cutting off the source. Un ta asina? Dus e paisnan ku ami konosé manera Singapore, m'a bai nan aña pasá, m'a duna training einan, Korea ta un pais ku a skohe. Dikon na Aruba nos no por skohe? Nos ta ripará ku tur kos nos hasi trobes, un bia mas, di tur bon intenshon. Bai wak na e último elekshonnan aki. Abo a mira e gobièrnu ku awe nos tin ku tin koalishon ku mayoria hende ta sinti nan mes defraudá. Kiezersbedrog tambe ta un piká grandi. Abo a yega mira e hende ki ora ban papia transparentemente ku nos pueblo, ban puntra nan kiko nos ke, ban ora pa e mihó desishon di Dios, nunka esei un pasa. Kon nos por nos tin mag di bira wòrdu ki hopi ku tur rèspèt sin ofendé niun hende no. Loke tin pueblo awor aki indigná Wador ku e ta hasi bida di gobièrnu poko difísil, ta ku pueblo ta sinti ku nan a haña un kos ku nan no a bota p'e. Si e gobièrnu aki ka kore un kampaña ku nos ta bai onderzoek e ocho aña di gobièrnu pasá i sera hende pasobra nan a kore un kampaña basá riba esei sabiendo ku loke nan ta bin kuné awor nan ta sa kaba tempu di kampaña ku no ta gobièrnu ta OM ta sera hende. Pero bo ta sa paki bo kore kampaña kuné anto? Ke men di eigenlijk bo tira bo tira sas den wowo hende. Anto esei ta hasi ku pueblo ta bisa bo ku si nan a hasié loke nan a bisa ku nan ta kumpli kuné, apesar ku tur otro desishon ku nan por a tuma malu, mi ta bisa bo ku nan a tuma malu, nan por a tuma malu, tòg lo awe nos no ta tin e konfushon ku nos tin awe. Nos tin e konfushon ku nos tin awe pasobra e pueblo no ta satisfecho, e pueblo no ta sinti ku bo a trat'é ku integridat total. I mi tin sigur ku den e gobièrnu aki bo wak e bieunan ku no ta ei mas, entre otro Nel, e lo no bisa ku ta asina pasobra no ta un bon papel pa hasi esei, pero mi tin sigur ku e tambe sa ku ta asina. I ta jammer paskiko nos no a involukrá Dios, paskiko nos no a kai riba nos rodia ora, pakiko nos no, awor mi tin sigur ku hende na kas tin mira mi awor hende bisa mi karamba, bo ta un religious freak, mi no ta un religious freak, mi no ta pastor, mi ta djis un mensahero ku ta kompartí e palabra. Den Biblia ta skibí dieshete programa di bonus ku Dios ta duna. Bo sa kiko ta un bonus? Un bonus, abo ta entrepreneur, abo sa ku un bonus, tin hende ku no ta meresé, tòg ta haña bonus. Haña tòg, si, korekto. Dios tin un programa di bonus di dieshete punto ku ta hasi nos bira riku, un pais próspero, si nos obedesé su balornan. Anto esei ta e úniko kos ku eigentlik un pais manera Zuid-Korea a hasi. Anto el a kuminsá kria yunan diferente. El a kuminsá, apesar ku ta kumbinié mas bai tal direkshon, tòg e ta kontra e Palabra di Dios. Anto e ora ei nos por kuminsá wak kosnan ta mehorá. Nos ta un pais chikitu, nos mester por hasié. I mi ta kere bo sa, Ramfis, nos ta pasa for di e segundo parti. Intimidashon ta un kos ku den vários signatura nos ta mira kon Intimidacion ta un factor cu ta stroba nos pa cana stret ora cu e intimidacion ta wordo acepta y di e forma cu e ta wordo acepta. Biniendo na Singapore nos ta wak lider Lee Kuan Yew con el a atende cu intimidacion. Mi ta pidi pa insert number tres. I can tell you that when I met the SIA pilots, I didn't meet them on TV. I met them face to face. So five feet across the table so they can see me and see whether I'm still vigorous, able to campaign and take them on, whether it's worth taking me on. And I offered them two choices. Either you argue, you stop this intimidation, which is what it was, bringing SID, SIA right down, disrupting services, ruining its reputation, millions of dollars worth of advertisements and sales ruined within a matter of 2 weeks. I gave them a choice. Continue this, and I will, by every means at my disposal, teach you and get the people of Singapore help me teach you a lesson you won't forget. And I'm prepared to start all over again. Or stop it. Get back to work, restore discipline, then argue your case. Took them 65 minutes. And they decided, okay, it isn't worth the fight. Why? Because they know they'll lose. They know that I'm prepared to ground the airline. They know that I can get the airline going again without them. And let there be no mistakes about this. Whoever governs Singapore must have that iron in him or give it up. This is not a game of cards. This is your life and mine. I've spent a whole lifetime building this. And as long as I'm in charge, nobody's going to knock it down. Bon, nos ta skuchando aki mas e gran lider Lee Kuan Yew a goberná pa shete término i a práktikamente trese Singapore na un di e paisnan mas poderoso, wafnan mas poderoso den henter e region asiátiko. Nos ta bai na nos break i ora nos ta bèk, nos ta bai sera sigur ku mas ariba e tema aki, no bai leu. Nos ta sigui pues ku e tema interesante nos ta kompartiendo na e momentonan aki. I en bèrdat, propósito tras di esaki ta pa konsientisá nos ariba nos posishon den Karibe, konsientisá nos ariba e direkshon ku nos kier bai. Aruba pasando den momentonan difísil finansiero, nos tin di bisa, un ekonomia swak na e momentonan aki, pero mi ta kere ku ku determinashon, uniendo e pueblo, pueblo balente di kual nos ta, nos tin ku inkluí kantidat di otro siudadanonan arubianonan nobo, ku nos tin ku yama nan pa nan nòmber, arubianonan nobo, i no krea e diferensianan aki, pasobra den desunion, en bèrdat, nos lo nos no por logra nada, práktikamente. Asina ku Rafis. Un kos chikitu mi ke bisa tambe ta ku wak e gobièrnu, pasobra nos tur ta punta dede na gobièrnu i nos tin sierto rason, gobièrnu, no un denominashon, kualkier, tur ta onvoorwaardelijk medeplichtig na e echo ku nos pueblo a marginalisá Dios, pone den outskirts of town. Nos ta us'é pa sierto kosnan, si Dios ke ke kon ei, pero no pa loke se trata, loke ta inderdat inderdat relevant den nos bida. Wak, si gobièrnu ta esun ku a kousa esei, nos no por usa gobièrnu komo solushon riba esei. E solushon riba nos problema ta e pueblo kristian. E pueblo kristian ta skonde den iglesia. En bes di sali pafó i laga tende su stèm. Mi tin sigur ku bo tambe konosé kristiannan ka drenta politik en bes di nan wòrdu, en bes di nan kontagiá otronan a wòrdu kontaminá dor di politik. Mi tin hopi ehèmpel riba esei. Esei a kousa ku den polítika, apesar ku kristian, nos tin 80% di kristian, di pueblo di Rubiano ta kristian, tòg e nivel di korupshon ta haltu. E nivel di falta di integridat ta haltu. Korupshon ta ei paso tin falta di integridat. Integridat ta un di e balornan, e balor mas importante den tur e balornan. E ta e negende macht, e nuebe poder di éksito den e serie di balornan ku tin pa bo ta eksitoso, zowel na kompania i na trabou i den politik. Bo ta papia riba un tema, Ramfis, ku praktikamente nos tin di bisa ku for di Suramérika i mihó bisa ainda for di un bisiña serka, ku awe praktikamente ta den ruinas. Korupshon a hasi su entrada na Aruba tambe. Sí, Rafa, mi konosé fe Monterrey, México, ku ta e siudat mas norte di Latinoamérika te Comodoro Rivadavia, Argentina. Tur tin un faktor komun. Osea, manera hulandes ta bisa rode draad, korupshon. Korupshon ta e mal. ku ta eksterminá nos komo pueblo i komo pais. Bo ta mir'é na mucha nan biba na Brazil. Mi yu ta bin bin kas sin su yas. Despues di tres luna mi kasá ta bai un fiesta di mucha, e ta mira un otro mucha usa su yas. E mama di otro mucha bisa, ay, nos ta normal. Pero mi yu su yas ta kosta mas karo ke sai ku un tatin yas mes. Ora mi yu a krese bira mas grandi, nan hòrta pòmp di su baiskel. E dia siguiente el a bin kas ku un baiskel ku el a hòrta. I e baiskel tambe tatin pòmp. Dus e kos ta bira pió. Henter e ehèmpel ta yega na bo kas, na bo famia. Korupshon ta manera un aids sosial. Eenmaal ku bo drenta, bo no ta sali mas. I e kaminda unda ku korupshon ta drenta hopi biaha ta lamentablemente den gobernashon. Den gobernashon ta nos ehèmpel tòg? I mi kier pidi pa hasi un diferensia, por sierto, promé ku elekshon nos a entrevistá un profèser universitario ku a bin duna un charla pa loke tabata bon gobernashon i nos a kompartí kuné i el a bin pa papia ariba e tema di korupshon. Mi ta pidi master pa insert number dies. There's a difference between doing corruption individually and collectively? Yeah. What's the difference? Well, that's the topic I'm very much interested in, that so, so many people think that corruption is basically something which individuals do, men do in politics, and they just agree they taking money. I think corruption is something else. Corruption is taking place in networks all across society, and it's not about actually only handing money from one hand to another. It's doing each other a favor on a day-to-day base. And it's not about money, it's about appointing friends in political They're the work positions. network. It's the network. And if you look at corruption only from an individual act, this A person A doing something to person B, well, you can say, okay, it's just one occasion. But if you look at all these persons A and B, it's the norm. It becomes the norm, and we undermine everything we ever believed in. So everything we built as good governance was, well, set up as a model. We are now making it into Bueno, por a skucha en berdat e deskripshon. Kon en berdat despues di su estudio pa loke korupshon ta, kon e ta wak e, bo ta hasi otronan fabor. Mi ta hinka bo den e trabou aki, mi ta hinka e otro den e trabou, i asina e fabornan ta keda kore un den otro. Pero tin un kos ku korupshon ta deha di aktivá terwel ku si bo ta si bo ta un hende ku tin un konsenshi ku ta kongruent ku e balornan di Dios, e ta supos di trigger. Mi ke men di sierto kosnan ku bo ta hasi, hasta lugánan ku no konosé Kristu, ku no konosé niun religion, un mucha ku nase indjannan den Amazona, tin sierto kosnan no ta hasi. Anto asina, wak, e korupshon ei mester, nos ta sinta ataká e koruptor i e korupto, i nan dos konosé otro. En bes di nos hasi senti mihó nos huntu ku gobièrnu, kristiannan, hendenan ku ta kere na Dios, sali riba kaya, yuda gobièrnu introdusí e balor di integridat bèk na skolnan, na famia, na kasnan. E orguyo, Rafa, e satisfakshon, ora bo ta íntegro, ora bo hasi un negoshi clean, anto asta ora bo no logr'é, e ta clean. Bo sa ki men ku clean? Honestamente moral òf moralmente honesto. Bo no ta sinti bo bon? Claro. Bo no ta sinti orguyo, satisfakshon di ta íntegro? Bo a skor un punto, bo a skor un gol den shelu. Esei ta loke mi ke men. Gobièrnu ta suposto na nos e ehèmpel ei. Tur gobièrnu, ami ta na Aruba bèk fe aña 95, despues ku mi a biba na Brazil, tur gobièrnu tin als un rode draad e echo ku kosnan ta wòrdu tuma lugá basá riba korupshon. Manera el a bisa, por ta e ta asta inosente, bai yuda mi ta yuda bo. Por ta bo ta usando bo, aña pasá, aña pasá un partido ta usa henter e partido pa satisfasé, pa please su famia ku e kueshon di amienda. Esei a hasi hopi daño. Ta tin un hòmber ku a bin akinan, sintá akinan, kita su repòrt pasobra e kos no a sigui. Pero e mesun partido ei ta den gobièrnu atrobe ku bo tin ku watch out ku di un manera òf otro e koki no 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 tuma lugá atrobe. E pueblo di Dios ta supos di sali na defensa di su mesun pueblo. E no por keda ketu, e tin ku sali na defensa. Korupshon riba tur nivel. Mi tin asta e tendensia pa bisa ku a kuminsá. bira eigenlijk e e e e e motibu pa tin éksito den bida. Esei no ta bon. E motibu pakiko ami a bai fi Brazil no solamente ta pasobra mi kier duna mi yunan un mihó edukashon eskolar ku ta wòrdu rekonosé tur parti di mundu, pasobra mi a ripará ku mi famia ta kuminsá wòrdu kontaminá dor di esei. Mi a bin bèk Aruba, un pais ku supuestamente no tabata konosé esei. Awor riba papia di sinkuenta aña pasá, sinkuenta aña pasá bida tabata balioso, kosnan tabata karu, kos tabata barata. Awe bida ta barata, kosnan ta balioso. Tur negoshi ku wòrdu hasí tin kombiniensia di un òf e otro. Bankonan ta grita, bo banko amigu, ami no ta mira un amigu den niun banko. No tin mas un servisio ku ta un plaser, un orguyo pa sirbi hende. Paskiko? Pasobra gobièrnu mes no ta sirbi, 90% di e pueblo aki no ta haña ku gobièrnu ta sirbié. E ta haña ku e ta e úniko motibu ku gobièrnu ta, un polítiko ta rekonosé den dje e úniko motibu pakiko polítiko ta ei. Esei ta hasi un pueblo bira indigná i desesperá. En no time un hende tape, un ámtenar nan tape riba su lomba, bis'é sierto kos, e ta kai den korupshon. Poko tempu mi a tende un hende, un kontratista na Aruba, di Latinoamerika, ku tin hopi aña ku e ta bisa mi ku nunka e no a mira un pais ku ta mas fásil pa koop om un hende, otro hende, ku na Aruba. Da bèrgwensa tòg. Mi di ki tipo di hende den polítika, den labor. Aña pasá nos ta mira na ku e minister envolví ku e sort di kosnan aki. Kon bo ta bisa bo yunan pa no bai e direkshon si nan ta wak e direkshon ei? Kon bo ta bisa ki tempu ku mi ami ta chikitu mi tata ta duna mi un un ehèmpel, e ta duna mi un picture di e propósito pakiko ke mi hasi mi bèst na skol i bira un hende desente. E ta kohe politikonan di aki banda mes. Unda bo ta haña nan awor aki? Nos ta mester wòrdu desesperá? No. Nos mester kai den orashon, rekonsiliá, pidi pordon, arepentí i huntu ku gobièrnu nos mester kuminsá di nobo. Mundu no ta di e kruel ei ku Aruba no por sali di e situashon ku e ta den. Korea a sali, Sùit Korea a sali. Mi tin e tendensia pa kere ku Nort Korea tambe ta mira ke direkshon e tin ku bai. Singapur a sali. Aña pasá mi a bai Singapur, bo ta na lès einan, na un grupo di moslim, grupo di kristian, grupo di hudiu huntu. Bo sa kiko ta e e palabra komun ku ta tuma lugá durante ocho ora pa dia, dies dia? Rèspèt. Rèspèt. I mi tin di bisa bo, Ramfis, nos a bai atras komo pueblo, ora ku nos ta mira ántes un bisiña, un bisiña tin e outoridat pa zundra bo. E por hasta hala bo na bo horea. I nos ta mira ku henter e pais, nos komo adultonan a kontaminá, nos a nos a kibra E balor di disiplina ku mester a bin den nos yunan ku ta e generashon di relevo. Lee Kuan Yew tambe a mira esei i asta personalmente a trese kambionan pa asina ki modifiká loke ta e atitut di e pueblo. Ban ku insert number kuater. Pidi master pa insert number kuater. When children grow up and they are growing up much more comfortably in, than my children. I, we, my wife and I made them made sure that they became self-reliant and not somebody who will pick up their balls for them. As Prime Minister, I was given a house at Sri Temasek. So I took them there one day to play. And Sri Temasek is on high ground. They're playing with the ball, the ball rolled down. And the butler ran about 50 or 60 yards to pick up the ball and bring it back. My wife and I watched that and said, no, no. If we stay here for five years, my children will grow up believing that life is like that. And that somebody will always pick up balls for them. We stay at home. And I think that's been good for them. And that is the problem we face today. Many of the parents who are in these HDB flats started like the people in Chinatown. They understand what it is to be poor. Today's children do not understand what it is to be poor. But you can intellectually and emotionally understand that if you don't make the same effort, you go back to where you were. Bon, nos ta por scucha en berdad bida y consehonan con un lider a forma un pais practicamente di ariba tur tereno. E ta bis'é cla y raspa, no? Si, corecto. Nos tin un les pa trek di esey, no asina? Wak, bo wak e con cu bo ke, pero respondiendo mi primer pregunta cu mi a haci ora nos a cuminsa, claro cu Dios mester worde incorpora den politic, den gobierno. Ruba y mundo eyfo mester di politiconan integro. Politiconan cu ta stima nan hende. Politiconan cu ta no so papia cu pueblo ta central de la boca para afuera. Bo tin cu haci esey door di actonan. Mustra transparencia cu pueblo. Sirbi pueblo. Mustra cu pueblo ta e unico compromiso cu bo tin. Si pueblo no ta tey, lo bo no ta tey mes. Ami tin gana di sa, mi ta spera, Rafa, cu politiconan ta wak e koki como serio. Hib'é na serio, pasobra Dios tin pasenshi. Dios tin pasenshi. E no por keda eternamente asina ei. Loke nos ta hasi kinan ta purba booster up e moral di politiconan pa get a grip i shape nan manera di ta traha si politik i kuminsá hiba e isla ki unda nan por hib'é. Korekto. Kòrda bon, awor e bai bisa nos tin nos tin beachnan bunita, nos tin, Dios ta stima e isla aki hopi, paso tur loke nos tin bunita no ta e mihó di mundu, tòg nos ta haña turistanan ta bini akinan. Mayoria turista ta bini akinan pa nos e humildat di e pueblo, no ta asina? Ke men nos mester buska riba esei pa sa ke mihó pa Aruba. Politiconan ta supos di haci esey. Tin bia den bida, no? Bo tin cu bay bek atras. Retreat for a better position y speed up despues. No? Bo tin cu, bo tin cu tin bia tuma bo tempo y sharpen the axe pa bo bin bek despues cu algo diferente. Pasobra si bo sigui haci loke semper bo a haci, bo ta gana loke semper bo a gana. Correcto. Y esey ta un desaster cu nos ta den. Esey ta ley di Einstein. Gracias. Danki ruman. Danki. A tur esnan na cas, nos ta spera di por a informa bo, cu nos por a motiva bo, berdad, pa nos pensa como un solo isla y pa nos busca e bon, cuminsando cu nos mes y nos famia, cu despues e lo finalisa pa progreso pa nos, pa nos tur aki na Aruba. Danki pa mira, danki pa scucha. Invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier.